E ta un choice ku hende tin ora nan bin Aruba. Hende por kies pa keda na hotel of kies pa bai un kas. Den e ultimo 10 aña nos a wak ku e mentalidat i e forma di biaha ta diferente. Hende preferá keda na un kas, pool privá, sinti algo mas lokal, mas auténtiko, konosé un tiki mas ku djis e beach i e restaurantnan rònt di e zona di e beach. Ke men vacation rentals a duna e hendenan e oportunidat di tin algo otro ku por ta loke nan ta akustumbrá di dje dor di tradishon. Ke men vacation rentals ta duna nan loke nan kier, nan ta kies pa keda na vacation rental i esei ta e motibu tin un kresementu asina grandi den industria di vacation rentals. Tambe ta hopi importante pa tene na kuenta ku esaki ta e promé biaha ku tantu lokal tin oportunidat di duna un servisio komo accommodation na e turistanan. I nos ta wak ku esei ta krea hopi oportunidatnan den e full e isla di diferente lokalnan ku nunka no ta tin un entrada direkto òf un kontakto direkto fuera di nan trabou ku e turistanan, i awor aki ta duna nan servisio ku nan a siña den e dékadanan di trabou kon pa duna un bon servisio na e turistanan. E ta duna oportunidat tambe pa e turistanan tin mas authentic experiences nan, keda serka hendenan lokal, hasi tours, activities, transportation ku kompañianan lokal i tambe kome na lugarnan unda lokalnan normalmente lo kome. Ke men bo ta wak hopi restaurantnan ku nunka den tantu aña ta tin oportunidat di duna nan kuminda, nan servisio na e turistanan, awor aki tin e oportunidat aki. Ke men vacation rentals tin un lugá, e ta un choice ku hende ta hasi ora nan book, ku nan preferá keda na vacation rentals, i mester djis buska e manera pa embrace e segmento nobo aki, buska e manera pa e sirbi e isla i tambe pa tur e hendenan ku ta envolví, tur e lokalnan ku ta envolví. Promé ku tur kos, nos ta paga meskos e tourist tax ku tur e hotelsnan, i esaki manera mi a bisa awor, nos tin rònt di 70% di e kasnan ta di hende lokal. E gobièrnu di Aruba mester traha pa e hende lokal. Mi ta kere ku nos ta traha day in and day out, nos ta hasié pa nos mes, e hotelsnan ta traha pa nan mes, pasobra tur ta negoshi, i mi ta kere ku hende mester por tin e opshon di kies unda nan ke keda i tanten si manera tourist tax, por ehèmpel, ta algu ku anos ta kumpli kuné i nos a wak ku den pa traha pa mehorá e compliance rate. Mi ta kere mester sigui traha pa compliance rate, mester hasi un registration system unda tur hende mester registrá pa asina tin un mihó kontrol, pero ta algu ku nos mester embrace pasobra e tin hopi positivo, no solamente pa e doñonan di e kas, no solamente pa e property managers, pero pa tur e hendenan ku a krea un negoshi rònt di e industria aki nobo, manera chefs, yoga instructors, cleaners, kompania di konstrukshon, maintenance, handyman, tur sorti di servisio, dekorashon. Tin hopi servisio ku ta duna, ku ta wòrdu hasí dor di hendenan lokal i ta duna e strèt na e turistanan, i esaki ta un oportunidat grandi pa hopi hende krese den nan mesun negoshi. Dus Airbnb ta kooperá ku e kaha di gobièrnu? Well, tin sierto di nan ku no ta kumpli ku e rekisitonan di e tourist tax, pero esei no ke men ku e industria ta malu. Esei ta djis ke men ku mester tin un mihó kontrol. Pero nos a yir ripará si ku mas i mas ta kumpliendo. Hopi di e tur e kompañianan ku ta traha, ku ta parti di e Vacation Rental Association ta kumpli, i nos ta boga pa tur e hostnan, tur e hendenan ku ta hasiendo esaki komo nan side job òf algu pa yuda nan mes, tambe kumpli, pasobra esei ta e deber di nos.